Nelly? Vas-y, c'est bon. Un oranger avait grandi au milieu d'une prairie. Il était sain, beau et fort. Ni les violentes tempêtes, ni les pluies torrentielles n'avaient su vaincre la formidable puissance de ses racines. Comme un défi vert, ivre de sève, il parfumait de ses exquises fleurs l'aride lumière solaire, et ses oranges étaient des hurlements mauresques illuminant le silence de la nuit. Les fruits juteux pendaient sensuellement, se sentant protégés par ses branches de fer, et avec euphorie, transformaient en sucre les minéraux que l'épineux arrachait au mystère de la terre, avec un amour infini. Cependant, il se trouva une orange pour se sentir différente. Je suis la plus belle, la plus parfumée, la plus douce. Ma peau est suave comme la soie. Pourquoi cet arbre ridicule répartirait-il une même quantité de sève entre mes sœurs Inférieure, et moi? l'orange, avec l'intensité avide de l'hallucination, se mit à sucer le liquide nutritif sans attendre qu'on le lui dispense. Elle grandit, devint énorme. Les autres oranges ne tardèrent pas à se dessécher. Bientôt, ce fut le tour des fleurs, puis des feuilles. La gloutonne persistait et pompait goulûment la nutritive substance. Elle devint obèse, obscène. Son poids la fit toucher le sol. L'arbre, qui avait été un titan, devint un misérable esclave. Son tronc plia pour servir la géante vorace. Rien ne me satisfait. Je veux être toujours plus grosse. L'orange se prenait pour le joyau de la prairie, grasse, gloutonne par l'intermédiaire de l'arbre. Elle consomma inlassablement les énergies de la terre. Un beau jour, quand le sol fut complètement épuisé, l'oranger mourut. Et l'orange resta là, avec ses parois lisses, sans savoir que faire. L'été la dessécha, L'automne la gerça, l'hiver la pourrit, et au au printemps, les vents alisés balayèrent ses restes noirs sans laisser de traces.